Нам улууһун Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр биллиилээх политическай уонна государственнай деятель Илья Винокуров үбүлүөйдээх 120 сылыгар аналлаах ыһыах ыытылынна. Бу түһүлгэҕэ олохтоохтору сэргэ дойду атын регионун дьоно-сэргэтэ ыалдьыттаата. Биллиилээх политическай уонна государственнай деятель Илья Егорович Винокуров үбүлүөйдээх 120 сылын бэлиэтиир үрүҥ тунах ыһыахха улуус олохтоохторун кытары үөрүүнү үллэстэ. Урукку Нам улууһун салайан олорбут дьоннор, Республика салалтатын, Россия уонча регионун бэрэстэбиитэллэрэ уонна Илья Егорович түөрт көлүөнэ аймахтар бочуоттаах ыалдьыт буоллулар. Аҥардас Нам улууһугар буолбакка, бүтүн республика иннигэр бу Илья Егорович Винокуровпыт аатын үйэтитиигэ уонна бүгүҥҥү кэлбит дьоннорбут, ыалдьыттарбыт, атын регионнартан кэлбит дьоннорбут историятын, олорон ааспыт олоҕун бу представление да быһыытынан выставкалары да көрдүлэр, бэйэлэрэ өйдөрүгэр хатааннар дойдуларыгар тиийэннэр оттон бу Саха Республикатыгар Нам улуһун сиригэр-уотугар бу маннык киһи үлэлээн ааспыт эбит диэн оттон өйдөрүгэр санааларыгар хаалбыт буолуохтаах дии саныыбыт. Онтон күн устата ыһыах түһүлгэтигэр араас ырыа-үҥкүү конкурстара, республикатааҕы тыа сирин дьиэ кэргэнэ фестиваль финала, хапсаҕайга уонна мас тардыһыыга аан дархан аатын былдьаһар күрэхтэр ыытылыннылар. Онтон ыалдьыттарга биир долгутуулаах түһүмэҕинэн Эҥсиэли боотурдара многоборье күрэҕэ буолла. Долгутуулаах киирсиилэр түмүгүнэн утарсааччыларын барыларын кыайталаан Нам улууһун эдэр эрэллээх мадьыныта Артем Варданян кыайыылаах үрдүк аатын сүгэн сүрүн бириис УАЗ массыына хаһаайынынан буолла. Дорогой мин нормально еще олең әрінәуім ба қас биди күрәхтеге кирер нар бәбер әрінен кирәвім ба ол олең еще де бәленне бәбер әрімтем кайым Ота бартыгар стабильно киристем еще. Ол курдук Нам улууһугар ыытыллыбыт саха норуотун биир чаҕылхай бэрэстэбиитэлин Илья Егорович Винокуров 120 сылыгар аналлаах үрүҥ тунал ыһыах киэҥ программалаах, элбэх ыалдьыттардаах уонна чаҕылхай спортивнай түгэннэрдээх буолан ааста. Сергей Дьяконов, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.